¿Qué onda chicos? ¿Cómo están? Bienvenidos de nueva cuenta. Nuevo video, les habla su amigo Aldrak. Y pues bueno, en esta nueva temporada, en la temporada número 2, me voy a proponer a probar las armas que vengan en el pase de batalla. Esta es una de esas armas, es la Chewbacca 30 con camuflaje de Jumper Cable. Así que vamos a probarla, a ver qué tal está. De hecho, la apariencia se ve bastante bien, como ustedes ven. Es buena skin. Esta arma es la que viene en el pase de batalla y la vamos a probar. También les iba a enseñar algo que me salió en la racha de puntos. Hagan de cuenta que me salió este que se llama Napalm. Dice que achicharra a los enemigos cercanos y llena el campo de batalla con humo. Me llama la curiosidad, así que la voy a probar también en este video. Así que vamos a darle a ver qué tal nos va. Estamos en partida igualada para probar esta arma, las características que tiene y ver qué tal mata. Que de hecho, como les había mencionado, uno de los mapas que más me gusta, el Nuketown. Como les había dicho, está bien comprar el pase de batalla, más por que si no te dedicas mucho a jugar el juego y quieres un arma ya personalizada y ya con accesorios, con buenas skins, pues vale la pena comprar el pase de batalla. Así que vamos a darle también por los personajes, sacan buenos personajes más en esta temporada. Me está gustando mucho los personajes que están sacando. Que de hecho me gusta porque tiene buena estabilidad el arma. Les aventé esa granada criogénica. Vamos a calar la racha de puntos. Ojalá y pueda calarlo ahorita. Bueno, voy a poner la torreta aquí. Una granada. Oh, sí me alcanzó a dar la granada. Vamos a poner este. Pues de hecho creo que sí lo dejé bien. En buena posición ahí ese helicóptercito.
Se me alcanzó. Pero bueno, vamos ganando bien la partida. Y ahí está, pues ganamos. ¿Qué tal les pareció el arma? ¿Realmente vale la pena comprar el pase de batalla? La verdad a mí me gustó bien, a mí me gustó bastante, me gustó, tiene buena estabilidad, a lo mejor no tiene tanta munición, pero ya ustedes la pueden mejorar ya teniendo el arma. Ya dependerá del gusto de cada quien, pero me gustó el arma, tiene buena estabilidad, así que, pues sí, esta es el arma que sale en el pase de batalla, la Chewbacca. Y pues sin más, pues hasta aquí voy a dejar el video, chicos. Recuerden, si todavía no están suscritos, los invito a que se suscriban al canal, a que me regalen un like y activen la campanita para recibir notificaciones. Yo soy su amigo Aldrak y nos vemos en la próxima. Cuídense. Adiós.